Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Sahabat Bait Puisi, menemani aktivitas sahabat semua, saya akan membacakan beberapa puisi yang saya ambil dari buku antologi syair dan kicau burung. Yang pertama akan saya bacakan syair-syair milik Agung Amanah IP. Selamat menikmati. Lady Rose. Dia berselimut gelap, purnama saksi yang membisu. Saksi atas beban yang menimpa sayapnya. Dia patah, dia rapuh, dia retak tak menyatu. Tapi dia tetap acuh dengan akunya. Cumbui senyum picik udara malam. Demi setitik terang hari esok. Mahkota mawarnya tak mewangi lagi. Darah wanitanya tak manis lagi. Jiwanya tak sempurna lagi. Nyaris mati. Berceritalah wahai purnama tentang dirinya. Kupu-kupu yang gelapkan warnanya dalam samudera air mata. Lady Rose bersandiwara cicipi neraka. Mimpi keabadian dalam mimpi. Andai Tuhan izinkan aku untuk tidak bangun lagi. Andai Tuhan izinkan aku untuk lepas dalam mimpi. Atau Tuhan hapuskan saja masa lalu dan masa depanku. Itu mungkin akan jadi keadilan paling romantis yang kunanti. Lelah kutapaki bumi dan hari. Aku ingin menepi di sudut mimpi. Aku ingin takdirku menyerah ikuti esok hari dan seterusnya hari. Tapi sayang, ialah takdir sang penguasa hari dan seterusnya hari. Ragaku selalu menyerah untuk berlari di seladurinya hari. Hati dan jiwaku enggan untuk jumpai misterinya esok hari. Mereka hanya ingin berhenti di sini, di titik ini, titik tersepi, tanpa detik dan halilintar takdir ini. Alam mimpi, alam episode misteri, dengan sandiwara yang kubuat sendiri, hingga kami berjumpa abadi. Karnaval kelam ras manusia. Selamat datang, selamat terancam. Inilah karnaval kelam ras manusia, di mana Garuda hanyalah tunggangan pesuruh. Di sini ada badut berwajah garang, dengan bias mata kelaparan, dengan otak yang telah terbeli, juga goresan palsu di senyum manufakturnya. Inilah adanya yang terjadi. Biarkan sang badut menjadi pemilik rumah yang terhianati. Biarkan ia menikmati kematiannya yang menggelikan. Biarkan ia menikmati jati diri yang dibuatnya terus palsu. Biarkan, sebab kemenangan di genggamannya telah ia buang. Sebab pembelaan di mulutnya telah ia sumbat. Selamanya biarkan, selama ia terus menyembunyi dan menyumbat. Pembelaan dan kemenangan biarkan hanya janji abadi. Masih tanda tanya. Apakah keadilan itu nyata? Apakah takdir itu benar ada? Apakah kekalahan itu menyakitkan? Lantas mengapa ada senyum dan luka? Lantas untuk apa berusaha? Lantas mengapa ada yang menyerah? Mungkinkah senyum dan luka adalah keadilan yang ditakdirkan? Benarkah berusaha untuk menyerah juga kekalahan yang menyakitkan? Lantas apakah mungkin benar hidup ini masih tanda tanya? Sebuah puisi di atas batu. Kau lukaku hari ini. Kuabaikan kau dalam semesta air mata. Pasungkan derita dalam senyum sandiwara. Membias lupakan arah. Satu yakinku kelak. Seketika
Badai kan miliki namamu, cinta. Setiap langit kan hujani dustamu, cinta, hingga kau binasa. Dan setelah kau berdarah di sana, aku siap untuk semesta yang mengutukku. Aku siap untuk iblis yang restui jalanku. Aku siap untuk murka yang penuhi langitku. Hingga nanti akhiri aku pada sebuah puisi di atas batu. Dialog senja dari masa lalu. Telah kubingkai kepalsuan masa lalu, ketika kita masih sangat ranum, angkuh dan begitu gigih melawan dunia, memainkan kebodohan yang kita punya. Kebodohan yang dicipta mereka yang mengintai dalam beku, berharap satu jiwa lagi terlena dan hilang, tenggelam dalam semesta yang ciptanya. Kini seabad sudah sejak masa itu, sejak surya terbenam di semesta hatimu, dan kini kekalkan tanya, sudah selesaikah tugasku di sini? Selesai ketika ragaku mati. Terima kasih untuk semesta. Wahai semesta, terima kasihku untukmu, untuk aroma yang menjadi inspirasiku, untuk aroma yang tegarkan aku. Hingga kini kembali lagi aku mampu berdiri, selesaikan berlusin-lusin teka-teki. Teka-teki yang dipahat oleh pahitnya dunia, oleh derasnya hujan dan petir dari masa lalu. Pencinta pemimpi, tersengat dingin malam yang melingkar bagai bias purnama, menyayat hati sesakit sayatan pedang sang Aladin. Termenung akan kisah seorang satria yang berdarah karena cinta. Teramat menyakitkan, sungguh sangat menyakitkan. Tersadar aku di satu titik keramat yang tak bergerak, yang memaksaku kini memaki segala kisah indah di dunia. Kisah tentangku, tentang kesatria yang teramat menyedihkan, kesatria yang hanya sanggup mendekap kepedihanmu. Ya, akulah kesatria yang terbelenggu air matamu, air mata yang seolah sebias cahaya dalam keabadian gelapku. Meski tetap tak seperti itu, sebab kini di situ hanya ada aku yang teraniaya oleh dustamu. Kesatria pun berhak untuk berdarah. Kau berpaling hianati ketulusanku, menggerogoti sedikit demi sedikit serpihan jiwaku, nyaris habis. Kau adalah wanita yang pernah tersakiti, dan akulah kesatria yang tulus wadahi semesta kepedihanmu, tanpa dusta, sesal, dan air mata. Akulah kesatria yang menggenggam setangkai melati, menanti para bidadari dan permaisuri berbingkai kupu-kupu. Tuku beri cinta setulus napas dan nadi. Sederhana, sungguh sederhana kau menerkanya. Menganggapku seperti bajingan-bajingan tua di setapak terhina. Kau memilih pergi dan buatku lacurkan kokoh ini. Tapi aku bukan melankolis yang penangis. Tetap kuberi senyum untukmu, wahai puisi. Wahai cinta sejati yang tak pernah pasti. Darah kesatriaku, iringi langkahmu dalam lembut belai duniawi. Surya di tanah anarki, gerhanaku tak untuk ciutkan nyalimu. Sinarku tak tercipta untuk butakanmu. Hangatku bukan untuk didihkan darahmu. Besarku tak tercipta untuk menindihmu. Aku hanya adanya tuntutan surya. Kenapa kau? Entahlah, bukan aku. Tanyakan padanya, dia manusia. Empunya dirimu cinta. Ia pinta kesejukan, tapi lupakan dedaunan. Ia pinta keanggunan, tapi enggan menganggunimu. Teramat tamak ia. Aku hanya surya, hanya segumpal silau yang hangat. Aku melihatmu bukan menyerah, hanya tak berbuat apa-apa. Tangisku untuk bumi pertiwi yang
Selanjutnya akan saya bacakan syair-syair karya Oleng atau @coko2_. Kehilangan. Kisah antara aku dan kamu, aku masih ingat sore itu. Kau datang ke rumahku, cantik sekali. Kau mengajakku ke sawah, tempat di mana ayah dan ibumu bekerja di pagi hari. Memandangi mereka sementara kita asyik tertawa dan menghabiskan makanan. Ku petik sebatang ilalang kering dan kusematkan di telingamu. Kau tersenyum seolah-olah itu setangkai mawar. Kau mendekap dan berbisik di telingaku. Kau akan pergi, menjauh dari kota ini. Aku akan kehilangan kamu, teriakku. Kau diam, hanya bisa tersenyum dan mengecupku sekali lagi. Gagal. Kepada siapa kutitipkan rindu? Bahkan semut pun enggan menepi. Angin pun enggan menyapa. Kepada siapa kusandarkan lelah? Bahkan bahumu penuh beban, meringis dan merintih. Aku sadar dalam kelopak matamu yang bening, dalam diam sepimu yang mengering, hanya dia di benakmu. Aku coba ke lain hati, mencoba teduh di tanah abadi, tempat di mana hanya ada cermin dan bayangan kelam. Aku coba berlari kepadamu. Kaki ini terasa kaku. Aku tak bisa meraihmu. Jari ini semakin mengecil menggapaimu. Aku gagal dalam banyak hal, mencintai dan memilikimu. Aku dan hutanku. Kau tak pernah tahu hutan tempatku berpacu meraih mimpi. Tempat yang sunyi, sepi. Hutan tempatku mengais rezeki. Tempat harapan buatku dan ibuku. Hutan tempatku menuai keringat dan senyum. Kala hujan, aku selalu ingat kamu. Di sini hanya dingin dan kunang-kunang. Aku enggan ceritakan kepada langit yang hanya bisa memandang dengan santai. Aku ingin bercerita denganmu di sini, di atas tumpukan batu bara, di mana aku bagi air mata dan bahagia. Bukan irisan bolu. Namaku Coko, bukan cinta. Senang menyendiri, penikmat sepi. Tak ada yang istimewa dalam sepiku, tersungkur perih. Aku juga tahu jalan pulang, meski sejauh mata memandang hanya ombak dan angin malam. Aku hanya sendiri menyusuri sepi, tanpa lilin dan kasih abadi. Coba kau pegang tangan ini, tuntun ke pusara hatimu. Halau di simpang jalan, kita berpisah. Itu adalah jawaban. Suatu pagi di bulan kelam. Aku menyebutnya kelam. Betul, aku seperti mati rasa. Langit selalu mendung, burung seolah tak berkicau. Hatiku beku. Dengan bekal doa saja tak cukup. Meski berlari mengejar, menembus awan, tetap bulanku kelam. Aku salah apa? Aku masih ingat pesan ibu. Ibu yang selalu tersenyum. Beliau bilang, kamu jangan lama-lama di sana. Tempatmu di sini dekat ibu. Ada makna di balik ucapannya. Ia tak ingin jauh dariku. Dan pagi ini ditemani kopi dan senyum di balik bingkai. Ku mulai hariku pagi di bulan kelam. Terpanggang rindu. Aku mengenalmu seperti aku mengenal mimpiku. Begitu erat, dalam diam dan tanya. Siapakah yang kau rindukan kelak? Kau selalu bermain di hayalku. Selalu begitu.
Kau seolah-olah tertawa dengan deritaku. Itukah maumu? Ku berdoa agar mimpi ini berakhir di ujung waktu. Waktu di mana kau dan aku terpanggang rindu. Di dekat jendela, ku hirup aroma tubuhmu. Wangi, aku tak melihatmu. Aku tak terpanggang rindu, hanya kamu. Galau. Aku tersenyum sesaat setelah bicara denganmu. Saat hujan rintik, angin sepoi-sepoi. Ada lalat menari di atas tumpukan sampah. Entah dia bahagia atau tidak. Ku masih ingat ucapanmu di telepon tadi. Kau berusaha menjauh dariku. Ya, kau berpaling. Setidaknya itu kejujuran dari bibir mungilmu. Tapi itu menyakitkan. Seperti kehilangan harapan dan angan. Aku galau dalam sepiku dan senyummu selalu abadi. Meski di hati seperti kerupuk tak berdaya. Aku galau dalam hariku. Tiada lagi canda tawamu. Entah ini karma atau kutukan, ku tak tahu. Kita berpisah kemudian. Kau telah berdua. Galau. Aku dan sarung ibu. Kata ibu, sarung ini milik ayah di masa mudanya. Masih bagus dan wangi. Ibu memang pandai merawatnya. Tapi kini sarung itu hilang. Terbayang kenangan akan sarung itu di kepalaku. Entah apa alasan yang harus kuberi. Malam pekat ku tak bisa tidur. Bayangan sarung ibu selalu muncul. Aku seperti kehilangan kekasih, gelisah dan lupa diri. Sarung itu tertinggal di suatu tempat yang jauh yang pernah kutempati. Tak bisa ke sana lagi. Pondok itu sudah terbakar. Aku pulang ke pangkuan ibu. Dia selalu cantik meski makin menua. Aku tak sanggup bercerita kepadanya. Sarung itu, ibu tidak mencari sarung itu, dan dia lebih sibuk denganku. Bercerita dalam kelambu. Air mata menetes. Aku kangen ayah. Setiap malam kami tertidur. Ini sarung yang baru, katanya sambil berbisik. Pakai saja, ini masih baru. Ibu, engkau baik sekali. Dan cerita aku dan sarung ibu tetap jadi rahasia. Seperti aku dan jodohku. Aku dan sarung ibu. Kata ibu, sarung ini milik ayah di masa mudanya. Masih bagus dan wangi. Ibu memang pandai merawatnya. Tapi kini sarung itu hilang. Terbayang kenangan akan sarung itu di kepalaku. Entah apa alasan yang harus kuberi. Malam pekat ku tak bisa tidur. Bayangan sarung ibu selalu muncul. Aku seperti kehilangan kekasih, gelisah dan lupa diri. Sarung itu tertinggal di suatu tempat yang jauh yang pernah kutempati. Tak bisa ke sana lagi. Pondok itu sudah terbakar. Aku pulang ke pangkuan ibu. Dia selalu cantik meski makin menua. Aku tak sanggup bercerita kepadanya. Sarung itu, ibu tidak mencari sarung itu, dan dia lebih sibuk denganku. Bercerita dalam kelambu. Air mata menetes. Aku kangen ayah. Setiap malam kami tertidur. Ini sarung yang baru, katanya sambil berbisik. Pakai saja, ini masih baru. Ibu, engkau baik sekali. Dan cerita aku dan sarung ibu tetap jadi rahasia. Seperti aku dan jodohku. Terima kasih sahabat Bait Puisi, masih setia mendengarkan pembacaan puisi-puisi di channel kami.
Selanjutnya akan saya bacakan syair-syair Ibnu Sina Falgi. Jejak Sajak. Aku ingin menjadi ajalmu, seperti permintaanku padamu beberapa tahun silam. Aku ingin menjadi ajalmu. Hanya dengan cara seperti itu aku dapat menjadi yang terakhir. Itu aku bacakan di bait terakhir sajaku malam itu. Tepat di mana sesal dan benci mulai mengajarimu untuk berbicara. Kau menuduh seperti hujan, rintik dan pelangi akan berurut menghabisinya. Aku masih memayungi payung di teras hujan, kutunggu lama, sangat lama. Ini becek yang menyerupai kubangan lumpur. Saat aku lalui, kau menenggelamkan aku sebagai tanah pada lumpurku. Dan aku pejamkan mata. Benar, aku telah menjadi ajal, tapi bukan ajalmu. Matilah aku sebagai penunggu yang setia. Kamu menjadi puisi dan aku membacanya sebagai rindu. Kamu menjadi puisi dan aku membacanya sebagai rindu. Jarak yang aneh rupanya. Jarak yang selalu memaksa diriku untuk takluk. Aku kadang menolak, tapi kau seperti hidup di kehidupanku. Menyimpan penuh kekuatan yang sesungguhnya nyata rasanya. Aku jadi lupa untuk mengingatkanmu tentang sepotong malamku yang selalu menjadi milikmu. Tentang rencana kecilku untuk keluarga besar. Ya, di kepalaku ada tanya yang sudah tersusun rapi. Aku menjadi semacam wartawan gagal untukmu. Tapi bukan maksud untuk menginterogasi dirimu. Aku hanya ingin menebak seberapa sayang kamu. Atau mungkin juga aku ingin tahu seberapa tidak sayang kamu padaku. Jika esok kita masih dipertemukan, kuharap tidak ada yang berubah sayang. Aku ternyata telah mencintaimu dengan sisa kesungguhanku yang masih bisa kurawat. Di sana, di sekitar taman tempat kita biasa saling menuduh. Menggambarkan burung tanpa sayap hinggap di jendela kamar. Menatap dalam ke arah kita dan berkata, pinjamkan aku sayapmu. Kamu menjadi puisi dan aku membacanya sebagai rindu. Tulisku pada penggalan akhir puisi ini. Sajak sepanjang jalan. Ini tentang kenangan. Hampir aku selipkan dalam beberapa tumpukan catatan dalam kamarku. Kenangan yang hampir hanya menjadi pengisi waktu senggang dalam kamarku. Kenangan yang mungkin akan menggantikan kecintaanku kepada buku dan coretan dalam kamarku. Kenangan yang mungkin hanya akan menjadi deretan kata dalam hatiku. Malam ini setelah sepanjang jalan pulang selalu ada namamu terpajang. Dalam baliho dan reklame sempitku tentang rindu yang hampir punah. Kau datang lagi dan sungguh menggelisahkan rinduku. Rindu yang memaksaku membuka beberapa judul puisi untuk mengenangmu kembali. Kau tahu bahwa hidup ini adalah kutukan. Seperti itulah kita, dikutuk dalam jeruji hati yang sama, namun dalam ruang yang berbeda. Sungguh terlalu menyiksa untuk dinikmati sebagai rindu. Ini semacam perpaduan antara gelisah dan kekuatan bayangan. Menembus relung tersempit yang akan menampakkan betapa tidak kuatnya kita menahan rindu. Sama seperti kamu yang selalu rindu disebut malaikat kecil dalam kisah cerpen anak Tuhan. Sama-sama merindukan sapaan romantis yang hanya akan datang di penghujung tahun. Kalau nantinya ada pengajuan surat penahan rindu, harap kita ke kantor catatan hati saja untuk bertemu dan menyepakati meredam rindu kita. Meredam yang terlalu gelisah.
Bayangmu ada dalam setiap kisah perjalananku menuju rumah dan tempatku bersajak. Pico della Mirandola. Dalam sajak kita mengalirkan rasa, benak yang terkutuk oleh keajaiban kuasa manusia. Tentang moral dan keadilan itu adalah mimpi yang terpasung dalam keranda mayat. Di abad ini, negaraku dijajah dalam rupa yang samar. Entah perlu diberikan pencerahan seperti apa. Sebab ini sudah menjadi semacam larutan ajaib dalam tubuh bobrok negara ini. Kita seperti hidup dalam masa humanisme klasik, kembali membenarkan pemikiran para tokoh abad pertengahan. Sedangkan humanis Renaissance yang jelas telah memberikan pencerahan pada umat manusia, kita adalah Pico della Mirandola, penguasa atas alam yang sederhana ini. Maka berbuatlah selayaknya dan perlakukan negaramu dengan cara yang wajar saja. Bukankah kita masih punya anak cucu yang kelak akan berpikir berbeda? Lahirkanlah generasi yang akan memberimu nilai, generasi yang kelak akan jadi pembaharu, menyusun ulang tatanan ini pada masa yang berbeda. Entah pada proklamasi keberapa dan oleh siapa pula. Kita adalah saudara semanusia. Maka jangan nodai generasi oleh keserakahan, sebab dampaknya akan menyangkut pada negara ini pula. Hidup sekarang, hiduplah di masa yang akan datang. Tuhan dalam sangkar. Dibekali sunyi, aku menatap Tuhan dalam sangkar. Diam di ayun angin. Sesekali merunduk sepi dan aku beronani lagi tentang jika-jika yang aneh dan pertanyaan yang tidak butuh tanda tanya apalagi jawaban. Aku menatap Tuhan dalam sangkar dengan segelas bir hitam dan sekumpulan doa yang tidak berkalimat merapalnya bagai mantra sunyi. Apa perlu neraka dulu untuk tahu? Dan sebelum berakhir mati, aku berhayal tentang dosa. Dosa yang bukan lagi ejaan, lebih dalam lagi, Tuhan dalam sangkar, aku dalam Tuhan. Antara Mojokerto dan Surabaya. Jika bulan purnama permisi, semestinya kita berseru lebih dalam lagi, sebab gumam hanya sampai di sini. Setelah itu, menunggulah sepi. Jika purnama dan senja menyatu, maka kita akan berjanji lagi, bersetubuh di tempat ini lagi, tanpa cinta dan mata. Aku mengundangmu ke selangkanganku, bukan untuk kau isap atau nikmati. Cukup kau memperkosaku di ingatanmu, sebagai kekasih tanpa kemaluan. Dan sepasang kekasih akan menelanjangi diri di atas Tuhan mengamati tanpa cinta dan mata. Aku payung dan kau terik. Ini siang cukup terik. Di bahu jalan panjang kita masih saling menatap bahu. Sesekali memurkai kerikil yang mengganggu bayangan kita. Di seberang kamu tampak baik-baik saja. Masih menggunakan kata halus untuk memakiku. Deru deretan mobil meraung. Sesekali keluar makian untuk terik yang kejam. Dan kita masih saling menatap bahu. Adalah cinta yang berhasil menjaga kita. Menjaga dari terik yang selalu dituduh sebagai pengganggu tunggangan, menjaga dari ancaman polusi udara yang kian tidak karuan, menjaga dari ketersesatan hati untuk sekedar hafal jalan pulang. Aku ingin berhenti di sini, di bawah terik menuliskan puisi, menatap kau menghabiskan sisa perjalananmu, dan sesekali berharap aku telah menjadi payungmu. Payung yang akan mengantarmu hingga musim hujan tiba. Balada Cinta. Bayangmu yang menyapaku sepi malam ini datang membawa sajak rindu yang pernah kutulis dalam salinan keterpaksaan. Senyummu menggetarkan sukmaku yang saat bersamaan telah koyak oleh api cemburu. Cemburu yang entah berantah kutujukan pada siapa maknanya.
Aku yang masih bersembunyi dari cahaya rembulan 7, menutup jendela lalu berbaring rapuh di atas kemungkinan. Namun bayangmu yang menyapaku berhasil menghidupkan segenap naluri yang tersisa. Itu pun hanya sebatas senyum pahit yang orang enggan melihatnya. Aku tahu aku rindu, namun luka dari rasa bersalah ini tak mau mampus diterjang waktu. Merajalela dalam ingatan dan membuatku terpuruk kaku sendiri. Akan kunikmati saja sepi dengan tarikan kunang-kunang yang lebih nikmat, ketimbang harus menikmati 1000 tubuh wanita dalam semalam. Hanya Tuhan yang membuatku kuat menarik napas kehidupan. Aku tak butuh pelangi dengan warnanya yang sering menipuku. Aku tak butuh bintang dengan cahayanya yang sering membodohiku. Aku tak butuh gerhana dengan fenomenanya yang sering menakutiku. Aku menyatakan maaf kepadamu. Aku hanya butuh senyuman terakhir yang bisa kuberi. Kepada rembulan, menjelmalah kau menjadi setiap keinginanku. Simpanlah simfoni dari rahasia ini dalam bayanganmu. Kelak ceritakan pada alam raya tentang luka yang kubawa dari penyesalanku bertahun-tahun. Jadilah kau penulis biografi kisah ini. Kisah ini tak pernah usai, meski nanar dan darah telah menghiasi jejakku. Mataku telah sayu menatap nestapa, pikiranku dipenuhi penyesalan. Luka di tubuh tak lagi terasa, sebab ku tahu derita yang pernah kutitip padanya tak seberat ini. Malam ini aku masih tak beranjak meski kakiku telah mampu kugerakkan. Lidahku keluh, bisu di pertengahan cerita. Aku menunggumu dalam kesunyian meski ku tahu kau tak akan datang. Membawa senyum ikhlasmu dan menyeretku keluar dari tempat ini. Tahukah kau, saat ini aku membisikkan namamu dalam sunyi yang tak kau duga. Penyesalan abadi ini menerobos hayalanku dan membuatnya buram berantakan. Diamku cukup keras mengusirnya. Namun rasa bersalah itu masih tetap ada bersemayam sampai kapan aku tak tahu. Kepada rembulan sampaikan gelisahku ini, bacakan sajak yang aku pernah tuliskan untuknya. Bisikan keberadaanku di dalam hatinya. Lalu pergilah kembali menyinari bumi. Jika dia mencintaiku, dia pasti akan datang. Rasa bersalah ini mengikuti teriakan sunyiku. Mengapa kau tak meninggalkanku di saat aku terpuruk? Sementara kau tahu saat itu aku telah membuat mawar menjadi dua. Mengapa kau tak membenciku di saat aku koyak? Sementara kau tahu saat itu aku telah menitip luka padamu. Sajak ini akan menyampaikan maafku. Akan kukabarkan melalui 1000 bait puisi yang kutulis di daun lontar. Meski ku tahu umurku tak panjang lagi denganmu. Meski ku tahu suatu saat engkau akan pergi. Biarkanlah aku belajar untuk membuatmu bahagia di sisa waktu yang masih bisa kukuasai. Maafkan aku yang pernah melukaimu. Marilah kekasihku, marilah kekasihku, kita menutup diri dari terangnya mentari yang sering menyalahkan kita. Kita buat 1000 tengkonan di taman belakang rumah kita, agar kelak kita bisa memilih kemana kita akan menyepi. Marilah kekasihku, kita belajar merenungi hasil kerja dalam setahun ini. Kita kumpulkan keringat hasil kerja kita dalam tabungan masa depan. Agar kelak kita bisa memberikan jaminan pada hidup kita. Marilah kekasihku, kita memberi warna pada pelangi malam dalam harmoni kisah kita. Kita jadikan dia misteri bagi sebagian orang, agar kelak kita akan dikenang. Marilah kekasihku, kita kembali menghiasi jejak ini. Kita jadikan taman 1000 bunga tanpa layu dengan warnanya yang eksotis, agar kenangan kita semakin indah dinikmati.